la Karai Kasang jaw ya ai nhtoi ahkying aten hpe lu la ga majaw, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ji nban yawng kabu awlaw ai ahkying aten rai nga mali ai re. Anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe e, anhte permanent hku nna, dinggrin hku nna, hpung woi lu na matu, ahkying aten na, shi ning jan anhte akyu hpyi na, mahtai tam ai lam hta e, dai ni Karai Kasang lam woi madun matsun ya hte rau, dai ni anhte mahkra lam hta e Karai Kasang lam hpaw ya na, ndai tsawra hkungga ai, hpung up sara rai nga ai Reverend Doctor Jum Maw San Awng hpe e, Karai Kasang Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a matu dinggrin permanent hpung up hku nna gun hpai na, chyeju chyinghka baw ya sai hte maren, dai ni gaw anhte ndai shawa masha man e mung, Karai Kasang man e mung sara hpe e anhte hkap tau hkap hkalum rai na, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a permanent hpung up sara hku na me e gun hpai sa wa na matu, anhte shatsam ai lam rai nga mali ai. Dai majaw shawng nnan, anhte Jinghpaw Wunpawng Htunghking nga hte maren, dai shat lit shat ga hte mung, sara hte dum nta masha ni hpe hkungga lara rai na me e, anhte shatsam ai lam hkalum la lam hpe galaw mayu ga ai. Dai majaw ndai lit hpe e, anhte ningbaw yan ningtau ningbaw i langai mi jaw rai na, jang mung du hte ningtau mung du ma langai mi rai na, anhte sat hkra galaw marit. Dai ni gaw, Indiana ni na labau shang nhtoi shani mung rai nga ai. Anhte lai wa sai shi ning daram kaw na akyu hpyi i, makau kaw sha nga taw re ai chye gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju a majaw, dai ni gaw anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hku myit du myit dik ai nhtoi shani mung rai nga sai. Rai nme, dai ni anhte nu wa hpung sara, Sara Maw San Awng hpe mung, Wunpawng Htunghking hte rau, anhte hkungga lara nna, anhte shat lit shat ga hte hpawn nna, anhte hkalum ga ai, hkap tau ga ai, hkap bawk hkalum la ga ai. Anhte pyaw tim yak tim rau ngu ai, anhte shawng lam de matut na, lam woi rit, rau ta gintu sa wa ga nna, matut na anhte hpung masha ni hpe lam woi la rit nna, anhte shatsam ga hte hpawn nna, shat lit shat ga hpe mung, dai ni dai na kaw nna, woi ai pyaw ai, hpung hpung, sasana magam ni galaw galaw lu ai, buga hpung matut na, byin tai lu na matu, lam woi la rit nna, shatsam let, ndai shat lit hpe ap htat ga ai law. Dai ni gaw, mali zinghka nhtoi kaja ai shani ahkying aten madaw rai nga mali ai re. Anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a matu mung, manu maka chyeju mali hpring ai nhtoi shani mung rai nga mali ai. Anhte Indiana buga hpung ni shaning na na wa akyu hpyi hte maren, dai ni gaw Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang anhte hpe e hpyi ai shahtau ai nsen hpe madat ya rai nna, anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a matu, permanent hpung up sara hpe jaw ya sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung nachying wa shakawn ai zawn, grau nna, anhte tsawra hkungga ai Reverend Doctor Jum Maw San Awng, anhte wa hpyi ga ai shaloi, hkap la ya rai nna, i anhte hpe tsawra la ai majaw mung, grai chyeju dum ga ai re. Lai wa sai, tawng marang hta e, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e, woi awn rai nna, buga de bai wa rai nna, nang bai bai du rai nna rai timung, anhte hta e, sasana magam lam yan hta e, galoi mung e n nga, galoi mung sheng jap sheng tau hpai rai nna, ap nawng daw jau ya majaw mung chyeju dum ai. Dai ni gaw anhte a matut nna shawng lam de e, sasana magam lam yan hta e, matut nna jasat sa wa na lam, shachyen shaja sa wa na lam hta e, hpung up magam bungli hte rau rai nna, anhte Indiana buga hpung hpe e, Gaja wa tsawra myit hte e, nu lahku la na re majaw mung chyeju dum ga ai zawn, matut na, anhte shawng lam sat sat na sat sa magam yi nga mahkra hta e rai timung, n dut n dan kasang kalang rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng, anhte Indiana hpung masha ni sagu ni hpe e tsawm sha bau rai madat, matut na, shangang shakang sa wa lu ai hpung up kaja mung tai rai nna, anhte hpe matut na lakawn lanawn ya na matu mung, dai ni anhte hpe e manu dawdan n lu ai Wunpawng amyu sha ni hpe jaw tawn da ai htunghkying ningli rai nga ai ndai shanlit shat ga hte hpawn rai nna, sara hte gun gu dum nta masha ni hpe e rai timung, ndai shanlit shat ga hte rau, lajin laroi hte rau ndai shanlit shat ga hpe mung ap dat ga ai law. Ndai ten hta e anhte Kentucky Buga Hpung kaw na mung, matut na shanlit shat ga hte e ap na ten rai na re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re, dai ni wunli lu wundan tu, mali zinghka ninghtoi kaja ahkying aten hta, anhte kanu buga hpung rai nga ai, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e Karai Kasang a mungga hte e bung pre ai labau sha nhtoi hta, dai ni anhte Kentucky Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hku nna mung, sindai matut ai hte kalang mi bai nhtang wa let, dai ni anhte buga hpung kata kaw, permanent sara rai nga ai, hpung up sara Doctor Jum Maw San Awng hte dum nta masha ni hpe hkalum la ai lamang hta rau sha sa du ngu hkalum lu ga ai majaw mung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai ni anhte kanu kawa hpung up sara Doctor Jum Maw San Awng hpe kabu hkalum ai ahkying aten hta, Indiana Jinghpaw Wunpawng hpung masha ni kabu ai zawn i anhte mung arau sha sa du kabu lawm nga ga ai re. Rau nna gaw anhte hku kawa sara Doctor Jum Maw San Awng gaw, lai wa sai shaning law law, anhte Kentucky Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai byin tai wa lu na lam hta, grai rai nna sasana magam bungli hta i, ning rai nna ap nawng daw jau ai, ahkyin gumdin ai, n-gun jaw ai, zinlum ai lam law law hta e ning shawng tai let ap nawng wa ai sara mung re ai hte maren, dai ni anhte ndai chyeju ni hpe myit dun sumru yu let i, chyeju dum ai myit hte maga mi anhte Jinghpaw Wunpawng htunghkying nga ai hte maren, dai ni kalang mi bai, ningdaw mi, magam gun permanent hkalum la lamang hta, anhte Kentucky buga hpung masha ni hku nna mung hkungga lara let ndai shatlit shatka hte sa du ga ai re. Dai majaw matut nna anhte sara kun dinghku dum nta masha ni hku nna mung, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe grau grau nna Karai Kasang a mungga hte maren, buga hpung hta sha n nga i, ginwang kaw grau nna dam lada ai hku nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hpe e dam lada ai hku, sung ai hku nna, woi awn daw jau lu ai kun dinghku ni rai wa mu ga law, ngu nna ndai shatlit shatka hte sa du kabu awlaw lawm ga ai hku re law. Dai ya ten hta e, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung woi hku na mung, dai ni gaw grai kabu gara nhtoi rai sai, dai ni ndai buga hpung hpe e, rau nga rau pra rai na, shawoi mung gaw anhte hte rau rai nga i, dai ni gaw tara shang rau na me e dinghpring hpung up sara hku na me hkap hkalum la nhtoi hta e, hpung masha ni hte rau hpung up wa ai hku na mung grai kabu gara let e, ndai Karai Kasang baw de da ai Hkristu a hkumhkrang rai nga Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta, dai ni dai na kaw na gaw, Karai Kasang jaw ai n-gun atsam hte grau jawm shakut shasha rai nna, Hkristu a magam ningsang hta e, ta byin dun myit hkrum mang num dat ai jawm gun jawm hpai sa wa ga, ngu na mung i, kabu gara hkap da hkap hkrum la na rai sai. Ya, mani gaw hkungran poi langai re, dai ni ma hkungran poi langai bai re i, nang gaw. Dai ni gaw anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hku nna, anhte kanu kawa, Reverend Doctor Jum Maw San Awng dum nta masha ni hpe, sasana magam bungli hta hkungran la nhtoi re i, nang gaw. Dai ni dai majaw, sara hpe mung, ndai nhtu n-gang hte, hkungran poi shani lu gaw mayu ni jaw ai, ndai gaw Indiana ni jaw ai, ndai nhtu n-gang kalang bai lu na hku re, dai majaw, ndai nhtu n-gang, buga hpung masha ni hku na kamhpa hte, ndai nawku hpung hpe mung kawp maga, buga hpung hpe mung kawp maga, mungga hte lam woi rai na me, grau nna, anhte a kawa, anhte a kanu tai nna, wenyi a ningbaw ningla hku na, sagu rem wa hku na, anhte hpe woi awn sa wa rit, ngu ai masat kumla hte rau, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni a hku shareng ai nhtu n-ga soi nhpye hpe ap ya ga ai law. Matut na, anhte sara jan hpe mung, dai ni sara hte rau, anhte hpung masha ni hpe lam shagu hta e, wenyi a kanu tai nna me, lam shagu hta woi awn la rit, ngu nna, dai Jinghpaw Wunpawng masha ni a masat masa kumla hku na mung, anhte yawng hpe tsin dum rit ngu ai kumla hku na, dai shaw hpe mung anhte ap ya mu ga ai, sara ma hku na, buga hpung masha ji nban yawng hpe woi awn tsin dum rit ai yawng a, hkum ai ya rit. Ndai kaw gaw, anhte nampan ahkyeng da, ahpraw da rai na i, ndai tsawra ni hpe jaw ai ga re, dai majaw ndai gaw anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni hku nna, sara hte dum nta masha ni hpe tsawra ai hte, matut na tsawra myit hte anhte hpe hkumhkup rit ngu kumla hku nna, ndai nampan shabawn hpe mung anhte jaw mayu ga ai. Ai, dum nta masha ni. Yawng a kawng malai hku nna, anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung yawng a kawng malai, sara hpe hkap la hkap rawk hkalum ya ai, ningbaw madu ningtau, ningbaw ningtau madu hte hpung up, sara hpe chyeju dum sai. Hpung hte htingbu buga rai nga ai, anhte Tennessee buga ni mung, grai kabu ai hte e, shakram la mayu hku re, anhte sara wa Reverend Doctor Jum Maw San Awng, lai wa sai ten hta mung grai re na, anhte hpe kawn mat wa ai, lam woi mat wa ai, chyeju ni myit dum ga ai, ya mung, anhte htingbu buga ni hpe n rau n htau re ai laban rai timung, anhte kaw mung, lai wa sai aten na hta n yawm ai hku na, naw lakawn mi, anhte hpe naw hkumhkup la mi, ngu na kabu gara hkalum ai hte shakram la mi hku re. Ya, dai ni ning a, Karai Kasang a chyeju hte e, anhte Michigan a gawng malai hku na, an lahkawng mung sa du nna shang lawm lu ai, ndai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hpung nawku hpung a labau shang nhtoi i hta e ndai zawn nna, anhte shang lawm lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya, dai ni ning nna Sara Maw San Awng hpe gaw anhte lai wa sai shaning law law hta mung, anhte Michigan ni mung htingbu nawku hpung ni rai nga ai i, moi gaw anhte sister churches ni hku na pyi law law ngu rai nga ai, rai na i, kai na anhte hpang wa shaloi hkan nga jang e, anhte mung nang de sa du, shanhte mung anhte hpang sa wa rai na, laning ning hpra hpra dai hku mung galaw lai wa sai, dai ni mung nga ma wa sai, dai hpang gaw, Covid mung vit mat wa hpang gaw i, dai hku anhte mung n dum shami hte rai mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte ya dai ni kalang mi bai, anhte ndai IKBC a ndai dinggring i hpung nga bai, anhte shaloi mung Karai Kasang a chyeju hpe mashakawn ai, matut nga timung, anhte htingbu nawku hpung ni shada mung rai nga ai re majaw gaw, matut na mung, sasana magam bungli hta mung, anhte rau sha hkindet hkrit ra ra na me e, matut na mung anhte shakut mi shaja sa wa ga, ndai mung, ndai ga i, ndai ginra hta e, anhte nu-gun pawng sha ni hpa n tai n hkai, n hkaw n tai ni rai ga, timung Karai Kasang a yaw shalawng shaga da lam gaw nga na re ai, ngu dai re majaw, kadai mung tinang nga ai shara ginra hta e nga na me e, rau sha sasana magam bungli hta mung matut na mung shakut shaja sa wa ga, ngu na mung tsun let e, kabu gara mung hkap tau kalum la hte hpawn rai sai, ngu na, kabu rawng la sai hku re ai, ngu. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a matu, labau shang ai nhtoi langai mi hku na hkam la nngai re. Dai a marang e, Karai Kasang a chyeju hpe e, nachying, nachying, nachying shakawn kungdawn yu nngai re ai. Dai ni daw masum hku na, nu wa ni hpe e, gaw hkat ga hpe e, tsun hpaw mayu nngai re. Dai gaw, lai sai aten hte e, ya ngu ai hte e, du na aten ngu ai lam masum hku na, ndai gaw hkat ga hpe e, tsun hpaw mayu nngai re. Lai sai aten ngu na, hpa majaw tsun yu ta ngu yang, nye a dinghkrai langai hkrai na singkawm sa lam, anu wa ni a na dinghku hkrun lam, dai hta grau nna shang lawm wa sasana magam bungli ni hta e, Karai Kasang Wa a la lata amu, dai hpawt de anhte praise and worship kaw e, mahkawn lai wa saga ai re, shakawn lai wa saga dai hta lawm ai, grai tsawm htap nga ai, ngu ai lam hpe e, ngai na langai hkrai a dinghkrai singkawm sa lam hta e, nu ga ndai hpe hkam sha nngai re. Dai ni ngai 46 ning rai sai. 46 ning tup a na prat ladaw hta e, nu a hkritung kaw rawng ai dai kaw na, dai ni na aten hpe hpe myit dum ga nga yang, myit de anhte shakawn lai wa, 10,000 Reasons, sara myu hte kalang gaw, n hkrup da gaw rai nga, tim dai mahkawn ya e, grai ra mahkawn ya. Masha langai tai wa shani kaw na htaw, gum jan shang Karai Kasang shaga ai nsen du hkra nna, Karai Kasang a na chyeju ni wa anhte hpe bung hkup ya nga ai lam hpe e, mun mun sen sen re chyeju ni a lam hpe tsun yang, dai ni nye a na ahkying aten ni dang law na gaw n rai nga re ai. Asak 22 ning re ahkying aten kaw na, Karai Kasang a magam bungli hpe 1999 ning, December praw 5 kaw na Mandalay Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a tara shang magam gun langai mi hku nna, dai kaw e gun hpai hpang nngai re ai. Prat ladaw lam amyu myu hta e, ndai hpaji hpung jat ra daw ni hpe hpung jat rai nna, Mandalay Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a magam gun hku nna, 2023 ning February shata du hkra rai nna, ngai dai kaw e magam gun kau da re ai. Dai hta e tara shang amying shingteng lawm lai wa ai re ai. Dai ladaw ting hta e myit dat ai aten hta Karai Kasang gaw, ngai ra ai lam hpe shabyin ai n rai, shi ra ai lam hpe nye a singkawm sa lam hta e hkan nang hkan sa chye na matu lam bau nga ai. Dai hpe shadik shatup lu na matu mung, Karai Kasang gaw ra ai chyeju ni hpe e shi jaw nga ai. Ra ai chyawm me gaw, yi shinggyim masha hku na rai majaw, lam amyu myu rai nga ai. Yang gaw, dai lam ni hpe dai ni Karai Kasang chyeju hpe shakawn dik nngai re ai. Yang gaw, nambat lahkawng hku na lai sai aten ngu na tsun wa aten hta, Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e, 2013 ning August la praw 2 hta e ngai ndai de du wa re ai. Dai ladaw ting hta e anhte yi hkyen, ndai yi nat hkran sawng nna mam ting ra ahkying aten ladaw kaw na ngai sawn na, yi sasana magam bungli. Anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe npawt sharawt ra ai maga mi de e, ang wa lit rai nga Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung sha n rai, KBC USA ginwang tai wa na magam bungli ni hta e, manu maga rai na, i nsin nhtoi du hkra ladaw ang ai timung, ang ai timung, atsam dat ra aten ni nga. Rai tim, bai nhtang sumru dat yu ten hta e, ngawdaw hkrun lam galu galang, magam gun sumpum ni, nu wa hpunau ni a na jinghku jingyu ni hpe shaga, hti dat yu yang marai masum tsa jan, ndai America mungdan de e, woi da ta hkawm ai ngu hpe myit dat ai, leng shakrai kalang ma n baw ga i, gara kaw ma machyi na kadawng taw mat ai ngu ma n nga ga. Dai hta sha n-ga ndai sasana magam ni hpe hkrang shapraw wa ten hta, anhte nlang hte hpa jang grau htum tsup ai ni ngai n nga. Dai rai nna i, pai apartment hkan ni she naw machyu ai, food stamp sha ra mabyin masa lam hta e ra. Timung dai ladaw ni hta e ra ai lam hpe, Karai Kasang gaw shi a lamu kasa ni hpe dat da ya hku na, anhte hpe aten dep nna jahkum shasup ya ai. Manga ning na wa ai ten hta e, anhte grau nna Karai Kasang a chyeju hta e jawm gaw de ga ai, ndai nawku hpung ni wa, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw na ginwang langai mi hku na shawng ningshawng na maigan de e nga ai ginwang langai mi tai wa re ai. Dai lam ni hpe she myit dat yang, dai ni na ten n dang law ai majaw, Karai Kasang a chyeju gaw, dai ni anhte sanggawm sa lam hta hkum tsup nga ai ten hta, dai ten hta e Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni grai rai nna hkan shakut na masai i, ginwang magam bungli, anhte hpe kadai sa tsam ai mung n re ai, ang wa dit rai sai law nga na, anhte gaw di makau kaw dung ai ni re ai majaw, wan mung kang ra ga ai rai nga ai, manu ka nna, dai wa nu wa ni a asi re ai. Dai ni, 4 ning daram bai na wa i, 2018 ning kaw ngai wa ma dai na, dai ni 5 ning wa na ai ten hta e, dai ni ndai shara de nanhte kam let ai na, ndai magam lit hpe bai sa tsam ai majaw mung, tsawra ai Madu wa hpung up sara hte rau sha rai nna i, seng ang ai hpung a ningbaw ningla ni, nu wa hpung sha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai hte nna, dai ni ning rai nna Wunpawng htunghking ningli nga ai hte maren, shat lit shat ka hte i, rau na ndai soi mahye nhtu hte rai nna, lit sa tsam ai lam hpe kabu gara nna hkap la nngai re ai. Re yang gaw, kachyi mi ma jahkra mayu i, lai sai ahkying aten hta e, lai sai ngu hpe tsun hta ai majaw i, ndai shara de ngai 2020 ning February shata praw 2 ya shani hta bai du wa re ai. Covid a majaw i, nye nja jan na, shi gaw 4 ning kaw she kalang nga ai birthday ngu na gan du wa ai, Covid hprawng let, shi birthday galaw da ya di na, Myen mung de pen htang wa na myit dai rai timung, lam amyu myu a majaw, masa lam n htup ma wa. Covid hta sawng ai, Tsaba Min Aung Hlaing bai lung wa rai gaw, anhte Myen mungdan grau na n hkru n mai lam ni byin di na, grai na i jam ja ma wa lam hta e, amyu myu rai mabyin masa ni byin ma wa lam hta e, ya ndai gaw e nga ra ahkying aten ni nga sai re. Lai sai ten hta ngai na taw nga shiga e, sara Maw San gaw kra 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 na sha nga ai. Anhte gaw sasana magam bungli ngu hpe hkrang shapraw ai ahkying aten hta e, up hkang masa lam ngu nga re ai. Seng ang ai lit hpe anhte gaw kangka hte anhte gun hpai ra ai. N seng ang ai magam lit hpe anhte gaw tsun shaga baw n re ai, galaw gun hpai baw n re ai. Dai gaw anhte shinggyim masha shada da ai i, ndai n mu mada lu ai, anhte a si shada hkungga lap ra ging ai mabyin masa lam ni hta e, nanhte kalang lang ngai hpe tsun na re ai, Sara Maw San Awng kra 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 na hpa majaw nga ai. Dai ahkying aten dai ladaw hta e woi awn ang ai hpunau ni woi awn ai lam hta anhte gaw lahkrit ra ra nna hkan nang hkan sa na lam hta kaga anhte hta n nga ai re ai. Dai hta anhte sasana magam bungli hta hpung shingkang shadan shadawng na majaw anhte hkan nang hkan sa. Dai majaw ngai hku na kalang lang nawku sa ahkying aten ni hta e, ngai na na ma n nga ai i, hpa majaw i nga tsun shaga lam hta hpa mung hpa mung mai byin wa na mabyin masa re ai majaw, dai gaw, dai hpe tsi tawn da ai lam re ngu hpe nu wa ni hpe e, dai ni jahpra mayu hku re ngu. Yang gaw lai sai ten ngu na hpe tsun wa ai, Indiana buga hpung hte seng na i, chyeju dum ai lam hte ya dai ni dai na kaw na gaw, nanhte tsun ai lam hta e, nang na matu i galoi rai timung, aten lata sha ndai magam bungli hta e ngai shak tsap gun hpai wa na lam hpe e, tsun shaga wa na lam hpe ma nu wa ni hpe jahpra mayu re ai. Dai gaw, nambat masum daw hta gaw, ngai Sarama kaba Lahpai Nang Doi hpe grai chyeju dum ai lam hpe dai ni tsun mayu re ai. Ya dai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni kaw na hpaw tawn da i, Nawng Nang Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Su kaw na anhte hpe 25 ning magam gun masat sai hku re ai. Teng a anhte gaw 2024 March kaw ang ai ni re ai. Rai timung, March shata hta e KTCS na hkaning hta jawm yu poi n nga, Covid aten na aten n hting n htang re ai majaw, 24 March kaw yu ra na ni hpe ya hten shagrau dat sai re ai majaw, anhte gaw 24 kaw 25 ning madu wa hkrum na ni hpe e shagrau sai re. Yang gaw, ya dai ni, ngai chyeju dum ga tsun mayu, Sarama kaba Nang Doi. Ngai Chyum jawng ma langai hku na asak 16 ning ten hta e, Nawng Nang du ai ten hta e, Sarama kaba Nang Doi gaw, ndai Bible reading ngu ai hpe e, anhte pre-class jawng ma ni hpe sharin ya, nye a na let u sarama re ai. English ga si hpe ngai Trinity ngu pa n chye majaw, Trinity Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga hpe Myen hku ka ta hpe Trinity ngu na ngai hti kau ai, ngu hpa majaw Trinity ngu ai na lachyum hpe ngai n chye, i Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi re hka ngu hpe ngai n chye. Ya, anhte kanu kana Sarama kaba gaw, anhte hpe ndai Good News Bible ngu hpe, i Genesis, Exodus, Leviticus, Number nga i, dai ya hte English hku de mi chye tsun wa ai, moi gaw kadang chye na, ningpawt ninghpang kaw na o, shingran laika jahtum du hkra gaw, Jinghpaw hku n chye ni hpe Sarama kaba gaw, anhte hpe e, Chyum laika shawng na English hku woi hti wa, nye a let u sarama langai mi re ai. 2024 ning hta KBC USA 10 ning ladu hkrum na re. 2014 ning ahkying aten hta e, nye de tsun ai, i hkyen hkran sawng mam ting ra ahkying aten hta e, Sarama kaba ngai na mentor hku na i, anhte buga hpung mali sha naw nga nna hpaw ninghtan dat ai, KBC USA ten hta mung Sarama kaba ang sha dai taw wa lawm ai re ai. Ya dai ni ngai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung de bai shang wa na ngu ai ahkying aten hta, ang sha a Sarama kaba another chapter of my life i ngai hta e hpe, dai ni mungga de ngai hpe bai sum nga na rai nga, Sarama gaw ngai hpe hta tim mai ai, adup tim mai ai, i nye a Sarama kaba rai nga. Dai ni nye a prat ladaw hta ma ning rai na shang lawm ai Sarama kaba hpe ma, grai chyeju dum ai, ngu ai lam hpe i chyeju dum ai kahtap gala hpe e tsun yu re ai. Dai hta grau na, nambat mali hta gaw nye a ningrum ningtau hte e ma yan nau hpe grai chyeju dum ai re. Ya hpawt ni hpra ni kaw na gaw sasana magam bungli hta e kalang bai, ndai lahkum lahpaw sharawt wa na ahkying aten hta, lai sai aten hta i, anhte magam gun ni ngu gaw, manang ni shakawn ai hpe e anhte kabu hkanum lu ga ai. Shatan nhkan lam ngu hpe mung i grai rai na, na ra ga ai re. Dai yang gaw, n kam na ai shi hpe i, n seng ang ai timung, kalat lam magam gun hpe n tut jaw mayu majaw, dai seng ang ai ni hpe wa daru ai aten ni mung nga lai wa sai, amyu myu nga na rai nga. Dai zawn e, aten hta sharang ya nta masha ni hpe i, ya matut na mung sharang na matu kalang bai, n-gun kam ai ga rai sai. Dai gaw lai sai aten na, Karai Kasang a chyeju ni hte i life chapter hta e lawm wa mabyin masa lam hpe tsun yu ga re. Dai gaw ya na mabyin masa ngu na tsun wa aten hta ya, dai ni dai na kaw na nanhte a na, ndai magam gun langai mi hku na, woi awn sa wa na ahkying aten ladaw hpe e, jin ai hku na me e, shajin da sai re ai. Re yang gaw, nanhte a hpung up tai sa wa na wa re majaw, ya dai ni anu wa ni na status ahkye ni gara hku rai sa ta, ya ngu hpe chye na na ra re majaw, ndai lam hpe tara sha ma dai ni ndau ga re sai. Teng ai yang gaw, nga Myen mung de sasana magam gun hpai ra majaw, green card hte matut na nga taw na, ngu na ngai yaw shawng shada tawn ta. Timung, masa lam amyu myu galai shai mau wa ahkying aten hta e, wa ya anhte Indiana buga hpung ni shat lit shat ka de ngai hpe wa hpyi wa aten hta, anu wa ni gaw green card hte nga gaw 2023 September 27 nga yang 5 ning hpring ai re ai. Yang gaw, de shawng hta nanhte sa du nna me e sa hpyi sai re nga yang, lama mi gaw dawdan na sai, ngai mung yes ngu dat sai re majaw, i ya, ndai ga prat tup jaw tup nga sa na re majaw, citizen shawk dat sai, ngu na, September 27 hta e ngai citizen shawk dat ai. Mauhpa mabyin masa gaw hpung san awng an wa na citizenship gaw, nhtoi 50 ya nga yang, interview mung yawng ngut, oath ceremony mung yawng ngut di na, ya dai ni an wa gaw citizen rai magang sai hte na, Sarama jan na gaw du na ra ai, ya ndai shata gaw rai nga, interview shaga da re, shan nu gaw dai naw lat ra ngu rai nga. Ya gaw nanhte hpe e American mung chying sha langai mi hku na, matut nna, woi awn sa wa nu matu ya woi mabyin hta e, hkying-ngau mung jahkum da lam hpe, nu wa ni hpe e asan sha rai nna, gara hku rai nga ai, ngu ai lam hpe kung-ang taw na tsang ai re majaw, hpang e hpang e Myen mung de sasana magam ni nanhte hte rau na lahkum lahpaw ndai malu ra jang mung, dai de anhte matut na rau sha jawm gun hpai sa wa na ya na mabyin masa hpe e tsun yu re. Jahtum hku na gaw, du na aten ngu ai hpe e, nu wa ni hpe mi myit shingran dan da shangun mayu ai. Du na aten ngu ai hpe anhte jawm myit shingran hta e, anhte Indiana Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ni chyin sha law kaw na hpang wa. Ya dai ni anhte htinggaw 50 jan 60 hkawt rai wa ahkying aten hta e, Indiana Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ngu ai gaw, Karai Kasang a matu kangka ai nawku hpung byin shangun yu ai. Masha law law man hta e, hti mai laika hpung, kasi tai ai nawku hpung langai mi hpe e byin shangun yu ai re ai. Anhte hpe mu nna sumsing na Karai hpe e mu mada ai nawku hpung byin shangun yu ai. Dai rai majaw, ya hpawt ni hpra ni nga yang gaw, anhte shaning nnan de ma galai wa sa na re ai. Anhte a na sumgawm sa lam hta ngai hkrung ai gaw Hkristu a majaw re. Dai re ai majaw, nye a na a sumgawm sa lam hta Hkristu a matu hkrung na ga ai, ngu ai lam hpe i, anhte myit n jan shaw shangun mayu re ai. Dai rai majaw, ngai lam masum hpe galaw sa wa na re. Langai gaw, nu wa hpunau ni hpe Karai Kasang a mungga hpe ngai tsun na nngai. Mungga hpe hkaw tsun hkrai dan na nngai. Mungga hte seng nna rai wa ai lam hta ngai langai mi ma ngai n shawm na nngai. Masha myi man hpe ma ngai n yu na nngai. Ngai hpe grai karum da re ai, wora lira ngu ai hpe ngai n nau na re ai. Dai re ai majaw, mungga lam hte hkaw tsun wa ai, sara ngai hpe n ju ai majaw mi kun ngu ai hpe e, chyeju hte tsep kawp myit la ya mi. Ngai woi awn ang ai sagu hpung na langai mi hpe ma, ngarai de n sa shangun yu ai. Sumsing de ngai hte rau sa nna, lani mi na nhtoi hta Karai Kasang mai kaja dik ai law, ngu ai lam hpe, anhte nlang hte jawm shakawn kungdawn lu na aten hpe, ngai ya kaw na myit masin rai na shamu shamawt ai. Dai majaw, mungga hte seng nna tsun wa ai aten hta, sara ngai hpe hpabaw wa te te wa tsun ai hkum nna chyeju hte hkum myit la ya mi. Mungga lam hta shading sharai na matu kam da hkrum ai magam gun langai hku na ngai tsun wa na re ai. Hkaw tsun na re ai. Lahkawng hta gaw, nu wa ni hpe ngai sharin na re ai. Mungga hta mahta na, dinghta mungkan ga ntsa na anhte nga pra masa lam hta e, Karai Kasang a mungga hte htup manu hku na anhte grau kang kang kak kak di na, Sara Maw San Awng ahkying aten hte seng na zero tolerance, Re ai ngu hpe nu wa ni yawng chye chyalu re ai. Kangka ai kasi la mai ngu hta, ndai wa na npawt sharawt ai re ai. Aten ahkying yawng hpe maren mara jaw tawn da 2024, lani mi ngu ai ahkying aten madaw hta, anhte nlang hte wa i, ndat da ai nhtoi ahkying aten du jang, hpung a magam amu bawng lawm nna hte, ngu nna anhte i, yin la ai ga shaka hta nna, ahkying aten hta e anhte npawt shakri shatai nna, shinggyim masha nga pram sa lam hta e mungga hte nhtan shai ai lam ni du wa jang, nu wa ni hpe ngai sharin na matu nanhte shatsam da re majaw, lani mi na nhtoi hta e, Karai Yesu hte ngai hkrum ai dat hta, Maw San Awng, nang hpe ngai sharin achyin na matu shatsam tawn da hpe nang sharin myit ni, ngu ai lam hpe ngai n sharin hkrup jang, ngai kaw madaw yubak pru na re ai. Dingngu di na ngai yubak lawt nna nanhte gaw rai na matu gaw n rai nga, anhte nlang hte mi tsun ai hte maren, 2024 ngu ai life chapter hpe sa wa ahkying aten hta e, anhte nlang hte dai mungga hte n bung pre ai lam hpe e, dai na anhte shinggan kau da nna, 2024 ngu ai shaning ningnan hta e, kangka ai, aten hpe kangka ai, makam bungli bungsi lam hta kangka, anhte na sharin jahpat la mayu ai lam ni hta e, anhte manu kangka na htep lahti rai nna, rawt jat ai prat hkun lam hpe e, kangka ngu ai hpunda hpe gaw gap ai ngu ai lam hpe, anhte sa wa na matu, nu wa ni hpe ngai sharin sa wa na nngai. Nambat masum hta gaw, tsawra ai nu wa ni a matu ngai galoi ma jin nga na re ai. Lai sai ten hta e, ngai hpung lang ma n pat ga nngai, lahkawng lang sha pat ai, lahkawng lang tup mang hkang byin ai. Dai majaw ya dana kaw na ngai nanhte na matu hpung bai hpaw dan da na re ai. Nu wa ni a na ra kaji ra kaba aten hpe e, ngai hpe n gam ai sha tsun ya mi. Anhte magam gun ni yin la hta, we are not to be served, but to serve. Daw jau hkam na matu n re, daw jau na matu re. Nye a prat ladaw ting hta e, nye a majaw marai langai ngai, myit hkyi lit li ra ai hpe byin na matu ngai grai tsang ai re ai. Ngai hpe la ra ai baw nga baw ni, ngai hpe nye a majaw marai langai ngai lit li tsam pru ra ngu hpe, ngai grai tsang nngai. Dai rai majaw, kalang lang i, nu wa ni ra kadawn ai lam ni pru wa na re ai. Ahkying aten ningsin ninghtoi n lata ai sha rai nna, dai shara hta ngai nga na re ai. Ndai shara hta shawng nnan du gaw ngai rai na re ai. Hpang jahtum pru wa mung ngai rai na re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a na shawng lam gaw Karai Kasang a chyeju hta e manu n-ga san pra nga ai re ai. Dai hta e lahkrit ra ra rai nna, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung a magam bungli hpe, anhte nlang hte na sanggawm sa lam hta mung lam ni hku na sha pa, awng dang ai lam hpe dai mungga de bung pre ai hku na gaw gap ai ngu hte na, anhte rau jawm gaw gap sa wa ga nna, yawng hpe n-gun gang ga saw ai na, gaw hkrat nsen hpe na wa hpung dim yu law, yawng yu.